Бик боронғо китаплар. Был күберәк мында баҫмалар күренә. Мында ла бер нәмә бар инде. Тоҡсай, наверное. Әйе, тоҡсай булған мына мында әҙерәк ҡойолоңҡыраған. Аныһында. Азап та. Әйе, әйе. Был баҫма китаплар, төрлө китаптар булған, биттәре. Баҫма китаптарҙа. Мына унда, мынау бер нисә бите мәҫәлән, бына уны Нисек ҡайһылай тип төшөнәйем. Киссасел Әнбиә тип яҙылған. Был өҙөк мына уны Баҫма нимә тигән? Печать. Печатный, и баҫма печатный була. Бында күпселек китаптар. Ярай, мин торам. Ҡарайыҡ та Әйҙә, үҙегеҙ ултырығыҙ. Үҙегеҙ ултырығыҙ. Бында был китаплар, мына төрлө китаплар битләре. Мына мына унда Кисса Юсуф ғәләйһиссәләм тип яҙылған бит инде. Мына Кисса Юсуф ғәләйһиссәләм, йәғни был китап ни булырға тейеш? Киссасул Әнбиә, әнбиәләр тарихы. Әнбиәләр тарихы. История пророков тиләр бит русса, шул нәмәкәй була инде. Ә мында боронғо мына дәфтәр, мына элекке замандан дәфтәрләр лә бар мында. Мына мында теге доғалар яҙылған мында. Арабса. Доғалар яҙылған. Ҡуйылып бөткән. Эйе, был да ҡул менән яҙылған мына доға бит инде. Эйе, был да. Был да мына доғалар, ағуҙу билләһи тип мына башланған, мына доғалар яҙылған. Былар мына ҡул менән үҙе күсергән инде. Эйе. Мына мына унда ҡорбан боғаҙлағанда был доғаны уҡыйлар тигәндәр. Мына мына унда ошо ерендә. Шулай үҙенә кәрәклеләрҙе мына күсереп алған бер кеше. Бабай мәрхүм ул бит үҙе Уҡый инеме? яттан белә ине. Яттан белә инеме? Яттан белә ине ул. Никахты исем ҡушҡандар. Эйе, был мына дәреслек булған, дәреслек. Мына бына утыҙ икенсе, ай, утыҙ алтынсы бит. Ҡырҡ һигеҙенсе Әллә бите. нисә итеп өшөлгән бит инде. Эйе. Мына бына ғәрәп теле китабы булған, ғәрәп теле ошоноға. Атайым ике ғәрәп телендә, төрк теле уҡый ине. Мына изафат мәғнәүиә, изафат лафзия тигән, лафзия тигән. Был грамматика яҙа. Но бында төрки телендә лә белгән бит. Төрки телендә яҙылған мына бында. Эйе, эйе. Атайым ике телдә лә яҙа ине. Ике. Төрки телендә яҙылған. Атайығыҙҙың исеме кем әле? Ҡолдәүләт. Нәжметдин улы Ҡолдәүләт. Был баҫмаларҙан теге. Элек китаптар булғанда, улар йыртылғандар, шуларҙың өлөшләре инде. Был полный китап юҡ инде бында. Шулай ғына тик. Эйе, эйе. Өҙөк-өҙөкләр. Өҙөк-өҙөкләр, эйе. Мына бында ҡулма яҙылған. Бында теге нимәлер йыйғандар шикелле. Хәҙер ни? Исемдәр яҙылған, мына, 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 мына исемдәр. Мына русса ла бар, рус ун һум йыйғандар, нимә йыйғандар? Унар һум йыйғандар, кемдәрҙә? Мына бында ла яҙылған. Мына был яҡта ла. Шулай микән, шул был элекке заманда йыйғандар. Үткән быуатта йыйғандар тип әйтергә була. Был Улар да нисә бар. яҙылған да инде? Русса яҙылған аныһы. Русса. Бабай яҙған инде аны мында. Эйе. Был ни микән тип уйлайым бына. Мөхәммәдиәнең биттәре бит инде бына. Эйе, Мөхәммәдиәнең биттәре бына күренеп тора. Бына был Төркиәлә сыҡҡан китап булһа кәрәк, бына бер бите. Шуны, шуны ҡыҫ булырға тейеш тип уйлайым. Шуны ҡына оҡшаған. Бына шиғыр булып яҙғандар, был ҡай китап икән? Бына төрки телендә. Мәғлүм oldu кем тәһәрәт ҡыласы тигән. Зәрә туғаным. Зәрә апай эшләй Өфөлә. Ул һеҙгә килдеме? Килде. Бер-бер. Икәү килгән. Зәрә апай эшләп йөрөй. Ҡыҙым, Зәрә ҡыҙым. Ниңә? Иншалла, өлкән йәш. Ағайҙың артынан килә ятҡан кеше. Унда насар ғына яҙылған. Ни? 1896 йыл тигәндәр. Мына мында тик әҙерәк ҡараңғыраҡ күренмәй. Ну мында ни ул? Уҡыусының өйрәнгән 1896. 1896. Атайымдан да өлкәнлек. 1897 йыл атайым. 96-нсы. 96-нсы мына ошо. Мына ошо бер нисә бит мәҫәлән. Шулай итеп йөрөткәндә, һаҡлағанда шулай. Был уҡыусы ниткән мына бит сүрә тигән бит инде. Сүрә тигән. Ята бирһен инде был. Эйе. Мына мында ла бер теге шиғри бер әйберҙе мына бер 100 йыл элек күсергәндәр. Башы юҡ бит инде, мына бит инде. Башы юҡ. Ну, төрки телендә яҙылған. Был төрки телендә яҙылған бит инде мына мында. Уҡыла был ерләре. Мына исетләр йыртылған бит инде. Эйе. Мына Ҡөрьән биттәре лә бар, мына мына Ҡөрьән бите лә мына унда бар бит инде. Унда теге ниләр. Мына һәр китаптың исеме килеп сыға мына унда. Был Ҡодори тигән китап. Был 1908 йылда Ҡазанда баҫылған Ҡодори китабы. Китабы Ҡодори тигән мына мәҫәлән. Был ни? Ҡодориның китабының бите асыҡ күренеп ята инде. Яҙылған башы, тәүге бите. Мына былар Ҡөрьән. Ну, мең булма русса яҙып ҡуйғандар. Күҫәп ҡулы Хәниә тигәндәр. 1 мартта 1953 йылда бик ҡәрәсәт буран булды тигән. Буранды яҙып ҡуйған, мына башҡортса яҙған албаны. Теге Кирилл. 93 йыл. 53. 53 йыл. 53-тә. Ныҡ буран булды тип яҙған. Элек аны ғәрәп хәреф менән яҙғандар, элек шулай китапларҙың ситенә. Ә мына мында ни яҙып ҡуйғандар? Башҡортса. Башҡортса. Аҙашып китә яҙған ул. Мин бабайым нигә сеңлеһе була, туғаны була, бер туған. Мына унда хатим, дуғайы хатим Ҡөрьән тигән. Бөтөн Ҡөрьәнде хатим ҡылғандың һуңында был доғаны уҡыған, уҡығайлар, уҡыйлар инде. Мына мында әлхәмдүлиллаһ, әлхәмдүлиллаһ, әлләзи башланып киткән тип яҙып ҡуйғандар. Так, был да. Мына унда ла баяғы дәфтәр бар ине бит әле. 1896. Шуның тағы бер бите килеп сыҡты. Бында әҙерәк нителгән. Эйе, буталып бөткән. Но мында доғалар күберәк яҙылған. Былай ни деловой, теге ни эш буйынса, нимә буйынса бик күренмәй улар мына мында. Мында, мында, мында. Бына китабы. Бая ла бар, баштала тиертә. Китабы. Хазиматул Хоши тигән. Хаваши тигән. Шул китаптың битләре. Мына мында теге ни төрлө нәмәләрҙе аңлатҡан. Был да дәреслек китабы булған. Был намаҙҙы нисек ҡылырға икәнде өйрәткән икән. Ҡыям, ҡыраат, рукух, сажда, шулай. Ҡағиҙә, то есть мына мында шунда яҙып биргәндәр. Йыназа намаҙының ниәте тигәндәр, ғәйет ниәтләре тигән мына. Бында күренеп торалар, ниләр, дәресләр, китаплар, китап. Беҙ хәҙерге ни белән өйрәнгән, инде быны белән белмәй. Ғәрәп теле белән белмәй. Ғәли Җәләл. Хәҙер китап Бер белән китап өйрәнгән булған. инде. Мына был теге баяғы, по-моему, бер китаптың бер өлөшө генә ул, бәлки. Икенсе дәрес тигән мат. Был да мына ғәрәп телен өйрәткән китаптың битләре. Мына улар, ошолар. Ошолар. 14-нсе дәрес. Миям сакундың хөкөмләре бәйәнендә тигән. Мына мында, ну, былар төрки телендә аңлатҡан. турында язылган. Монда 1927 елда беренче кояш шифасыннан нимә икән еласа кар нимә икән булды? Кояштың тотылуы шикелле. Кояш шифасыннан чик шәкәр шәкәр яуды дигән булыр анда. Бик шәкәр шәкәр яуды дигән шәкәр. Шәкәр яуды. Кайнан мәрхүм язгандыр инде аны. Кояш Етенсе ел. шифасыннан әй эргә та эргәсе сәгать моны күренмәй бит инде ул. Сәгать бергә кар яуды. Сәгать бергә кар яуды дигән. Ахыры хәерле булсын дигән. Оныттым инде нисәнсе ел икәнен, оныттым. 20, уже 23 мартта, марттың 20-се ине. Мин дә доярка булып эшләйм. Анда бер доярка хатын адашып китте. Март аен көсле, буранлы, көсле буран булды. Менә монда Красноармейский совхоз бар. Шуннан 25 чакрым шунда барып чыккан диярлек. Столбага барып чыккан да. Электрлы телефонный столба бар, электрический. И шуннан буйлап барып, совхозга барып чыккан. Монда менә был китапта 1927 елда Юк, был 1 мартта дигән кояш чыккач теге кар яуды дигән бит инде. Бик кар яуды дигән. Шуннан ергә лә әллә эшләгән дигән бит инде. Шуннан бит инде тагы кар яуды, Алла ахыр хәерле булсын дип язган инде. Шуннан тагы менә монда Зәйнулла дөньяга килде. 1933 37-нче. 33 елда дигән, 23 июльдә Фатхулла дөньяга килде. Ә, Фатхуллалар. Тәүдә Зәйнулла дигән, һәм 23. Зиннәтулла түгелме? Юк, Зиннәтулла. А, менә туктагыз, картая. Фатхулла тәүлә, уны 30 ел. Зиннәт, әйе, менә монда зин, менә. Зиннәт кенә. Зиннәтулла дөньяга килде 33 елда, 23 июльдә бит инде. Фатхулла дөньяга килде 30 елда, 11 октябрьдә дигән. Шуннан кем? Хайбулла. Хамидулла. Хамидулла мул. Хамидулла булырга тиеш. Ул кайным мәрхүмдән беренче хатын балалары өчен. Монда Хайбулла күп язылган күренә. Хамидулла булган. Ха. Хамидулла булырга тиеш. Даһы юк монда. Хайбулла дөньяга килде 27 елда. 27 мартта. Хайбулла күп язганнар монда. Ха, тәүге исем Зиннәтулла астында. Шулай. Фәтхулла, Зиннәтулла, Хамидулла. Өч малае. Может быть, даже угу күренә. Инәйнең ыруы, ни? Апанды инәйнәр. Апанды. Апанды ыруы. Ә был яҡта был ауылда ҡыпсаҡтар йәшәйме? Кемдәр йәшәй икән? Был яҡтаның шул ҡыпсаҡ, кипсәк тип шулай. Мына шул. Ә эргәләренәме? Эргәһенә яҙылған. Ул эргәһенә аңлатма яҙып киткәндәр, я ҡай ваҡытта шул исемдәрен яҙғандар. Ә мына был баяғы китап бар бит әле. Мөғәллим наху лисан ғәрәп булып сыҡҡан. Баяғы ғәрәп теленең битләре бар тип әйткән бит. Ғәрәп телен өйрәткән тип. Быны мына яҙған Ғабдрахман бин Исмағил бин Ғүмәр әл-Хажи Тархани. Ғүмәр теге ни бар. Нугай асыллы ни инде. Бер галим булган, китап, газетлар сыгарган Астраханда. Астраханда Идел газетын сыгарган, менә шуның китабы икән. Ничәнсе ел? Менә елын язмаганнар. Бер 1900 ничәнсе еллар була инде, 900 еллар була кирәк. Менә күренмәй кала, менә монда ни юк. Теге аз вакытта еңеллек менән дигәннәрен гарәп телен өйрәнергә махсус теге бер китап дип язып куйганнар менә монда. Мин башкортча әйтәм инде. Шулай дип тәрҗемә итәргә була инде. Һәм менә елы юк. Менә шуның беренче бите.